Kümtsü lo inavi, ishi ye ti kazüqha la, pastor ki, sha keu lo ti akümla sha va. Aki, ishi sha na tiwe himai pavi. Aghasa la ishi akishi lo akeu ye qati himai ipavi athono. Eno chuka. Mla psha phi. Khani kuno mla keu ithek tola mla phi. Ashika shimpi shighi shimlani. Bathroom qo mlani. Bathroom latrine mlani shi hino room lakhi. Akighi nimqo no ghi pa hile züve peni. Room kini. Room kütsü. Compound yaqha ighono alo. Ui. Ato ghilo shipe pani. Alaghi na heni ui. Imphule pe laghi. Cho, piu na akighini ki. Kule thini theghi aghila kishi pithe apiu. Akesini na kutomo mangi alo shi khola mangi. La compound pia tsü. Hallelujah. Yeghi lo ju aje kühavemu, kumulo ije kunani. Pastor ki compound. Yeghi lo küsamino ijunu aghimu, ipi pusakta igha. Ighüzüpi aghimu, ikhochile moni, khineshi kithemoni, kungugha lo khunike, kutumo kemiye, kimtheshu napughi ithumla. Cross umono Zion lo unikya. Ikusakeu olosikya. Tha ighachu nu oki himomu. Kungugha ye oshini, hallelujah. Küsüku ngo veho ighinike. Ni ki compound. Tsa ivükemino uni. Yeghi lo küsamino ijunu aghimu, ipi pusakta igha, ighüzüpi aghimu, ikhochile moni, khineshi kithemoni. Kungugha lo khunike, kutumo kemiye, kimtheshu napughi ithumla. Kungugha lo khunike, kutumo kemiye, Kazüqha Healing Center. Kutumo. Akinimqo chukaki. Mekma sasü ishi ningu kutha kümla shiani we. Ite hi ana kuchu to time shiani. Akhona chutney kemo yu ye. Ana akhone ashikipki. Kai ma lani. Chutney sü chamo kya? Ishi ningu kutha likhina. Mlani. So, kije hina. Video po ithulu va kina kümtsü pelo no. Maka keu shipeni. Nishi akümla shiani ipiti. Nongu love pelo ani kümtsü shikimti. Hini ki kesi pesi ngwan na tiwe. Chukhana chukhana jamo kena te. Chukhana na. Ui, mountain, akhono yesi yabu kha kya ti kungu no chulo chingi we. Kungu no atoghi la nana, yesi silo chingi jula we. Mukbang shin chingi sha. Akho ye, awala kha kya kungu no yesi lo chingi na shi we. Apa, apa.